हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Bismillahir Rahmanir Rahim. Toladaim Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Yián tu ekkán Borma zubanor ekkán video clip, 2 minit 33 second. Mog adde, Mog bagi adde Bormar dormiyanor maze asé kissú hók hotá hás gorí Arkanor neeli aiccé. Military hókumote Mogore endilla gorí kella marer. Buzá zadde beci dhoóñr ducmona ducmoni ógiyé goi Mog loi adde Borma loiyóre. Itar hotáttu buzá zadde. Hás gorí Mog bagi. Ite hoódde, ki októr maze, yar age, ki októr maze, zettór maze Mog bagiye kobza gorér, 900-or uore bóle military family gura gura fuain asé bóle ere. 900-or uore gura gura, 900-or uore family, ere military ókkolor family riya, gura gura fuain asé bóle. Moge bóle dole haitté hoódde, tará guli no mare, dole haitté de hoódde. Dole haitté de, buijjó né? Hoódde iín añára etodin man cupe raikkílam. Hálotor uore ya hoó forer en hoódde. Honántu hoó forer hoódde. Fattori gila maze, hospitalor maze, bombari gorí er de asé, pablik ókkol, beraim ókkol, hospitalor maze dabai gore, dabai goittó boittó goijjé de, híinore mari félaiye de, en hoiyóre ziyán hóbor duniyar muúntu Mog bagi ókkole tuli ainné. Yiánor mutallek Bormar Moge ki goijjé de, Mog bagi ki goijjé de, yián hoibo na de ite. Ki októr maze bóle 900-or uore family, military family gura gura fuain asé bóle ere. Itarare guli no mare hoódde, dole haçiyóre haitté de hoódde. E Mog bagi dole haitté de hoódde. Hoódde añára iínore etodin man cupe raikkílam. Te to ite hoódde hétolla Mog bagi loi adde din, ya kain tain ta ókkol asé, tuáñra loi itarale forok. Tuáñra itarar motó mili no táikko. Zodi mili táikko de óile tuáñra nuksan óiba. Mog bagi loi, ya kain tain ta hoódde, itarale forok. Tuáñrattu itarale forok ta raha foribo. Zodi tuáñra itarale miliyóre táikko de óile, tuáñrattu beci dhoóñr nuksan uthá foribo. Itar hotá óilde, buijjó né? Te ite aró hoódde hondilla, Mog bagi, itarattu dure tái faille tuáñra faida táiba. Te ehón tuáñra zodi itarare mili táko de óile, military ye elaka sák goríbar somoi tuáñra fúañti zaiba goi. Ehón military ye no rukíbo, marat táibo. En bábe maribo, Arkanore saf gorí félaibo, en maribo. Te ahérote hoór de hondilla, tuáñrare ar zuitta mone hoódde hás gorí, ya kain tain zalum zin, Arkanor no sóli Mog asó, tuáñra ei Mog bagi e party loi tuáñra mili no táikko. Itarare thokor no goijjó tuáñra. Itarare saájjo modot no goijjó tuáñra. Itarale alok gorí táikko. Zodi mili táikko de óile, mani tuáñra yó fúañti, Mog bagir fúañti tuáñra yó hótom ói zaiba goi. Yián añárar torfóttu message. Buijjó né? Uciyari di, en hoiyóre hoódde. Buijjó né? Ki októr bóle kobza goríbar somoi de yar age Mog bagiye 900-or uore military family gura gura fuain dole haçiyóre haitté hoódde, guli no mare, dole haçiyóre mari félaiye hoódde. Buijjó né? Iín hoódde añárattu monot asé. Añára etodin man iín luwai raikkílam. Tuáñra zettór maze ya Fattori gillar mamala hospital maze maijjé hoi diya, zettór maze de asé duniyar muúntu military ore hosúri diyóre hoór. Hoódde añára furan mamala iín, hoódde añára foórai no félai iín, añárattu monot asé. Añárattu yián, mani tuáñra ziín military family mari félaiyo, gura gura fuain uddúa. Hé, iín hoódde añárattu ya tuli ana foijjé. Añára etodin cupe raikkílam, en hoódde. Buijjó né mor báiyain? Te fura Rohingya koumore hoitám mone hoódde mor bazi ókkol. Hotá iín loi honó añára Rohingya koumottú kúci ówa no forer, ferecani ówa no forer. Ekkán hotá, añára Rohingya koumore hámaha hoiyúm, mor báiyain. Añára Rohingya koum óilde uggúa Arkanor uggúa girós. Rohingya koum óilde Arkanor girós. Añí yar age hoiyí, e Mog iín sur ókkol, baáttu góli yóre girósore góttu neela félaiye. Ende no nola, haçi mari yóre genocide gorí aijja beci bák de mari félaiye ere. Hé, ar kissú zinda asé 12-13 lak. Bangladecor maze refugee banai dite aijja 8 bosór óiye. Añárar honó insáf nai. Duniyar torfóttu de asé, itara Rohingya koumore genocide goijjé hoiyóre elan gorí baade yó Rohingyar aijjó honó ekkán, na Rohingya yó Rohingyar bodola loi faijjé, na duniyai de asé Rohingyar hók loi faijjé. Te añí uán hoiyúm nizor koumore mor báiyain, iín Allar torfóttu iínor uore asmani gozob ói foijjé de. Edún Rohingya mari félai dé, gura gura fuain ókkol onut furai diyé dé, bura bura gom gom Moulana sáb ókkol mari félai diyé, héçe Allah wala zon nai né mor báiyain, Rohingya koumor bútore. Rohingya duare Allah ye kobul goijjé de, zin ar Rohingya gorí no farir. Añára Rohingya koume zin gorí no farir. Duniyaye zin gorí no farir. Aijja Allah ye inore tarár din zinor maze dine, zine Mog loi de Borma loi mili zuli Rohingyare genocide goijjé, inor uore asmani gozob aiyóre aijja foijjé de só. In asmani gozob aiyóre foijjé de. Zin Rohingya gorí no faribo, Rohingya komzur Rohingya. Buijjó né? Aijja Allah ye só. Inor uore asmani gozob musallot gorí diyé tuáñr báiyain. Buijjó né? Ite ar hoór, tuáñra Mog bagile alok táikko. Mog loiyóre tuáñra yekain thain da lumi loiyóre tuáñra loi forok. Tuáñra tar baade yó zodi tará loi miyaite ódde óile, tarár fúañti elaka saf gorí somoi tuáñra zaiba goi. Militariye mara notiya garaibo. Zendilla dóngmi dibo dóggoi. E hono duniyair hono kanun no manibo militariye. E cúru goijjé de ibár maze hotá buijjó né? E in bekkún Allar torfóttu aiccí de, ó Rohingya koum ókkol, añí hoitam saidde. Ó báiyain, ó maa boináin ókkol, Rohingya koum ókkol, Allar rahámotottú háli no óiyo bazi ókkol. Nizor decór, nizor wotónor kiyal raikkó. Nizor wotón hoó de yián imanor oddók bazi ókkol. Nizor ikká dáibolla kucíc no goijjó. Iuróp, Amerika, óre óre zaibolla kucíc no goijjó. Nizor wotónor azadilla kucíc goró. Rohingya koumor azadilla kucíc goró. Gulamittú azad óibolla kucíc goró bazi ókkol. Rohingya koumore zulum goijjé de zulumor bodola loibolla kucíc goró. Allah ye yián híyan maze, Allah edde Allar nobiye hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre zodi ham gorí de óile, añárar duare Allah ye hámaha kobul goríbo. Añárar mehénotore Allah ye zaya no goríbo. Hámaha kobul goríbo incállah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolada Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó murubbi ól, bála asó buli acá gorir. Yián tokkán Borma lekali rain hóbor tuli diya. Yián óilde military torfóttu ekkán elan nelaiyé de. Buzón niya? Tóile yián nelaiyé de kiyólla hoi faro ni? E Fattorikillar hospitalor maze military hókumote hawai hamla goríyore de asé, hospitalor maze biyarim ókkol elaj goríbolla dahél goráiye de, tarare mari félaiye, en hoiyóre ziyán Mog bagir torfóttu hóbor tuille, yiánor mutallek military juab lekí de yián. Buzón né? Te military torfóttu hoó de hondilla Arkanor Miyau hoó de Fattorikillar ziyán de asé, PSO Seyum asé. Yián de asé, yar age Mog bagilla de military loiyóre maramari óil de yá. Military hókumot de asé, Fattorikillattú zaibar somot maze hospital yiánore de asé, yai bon gorí rakkíl de. Yai bon gorí diyóre, héçe dhaktor ókkol zin asíl, nars ókkol zin asíl, ítarare oinno zagar maze hótai felaiyóre, e hospital yián bon gorí di felaiyé. Iín hoóñtte ze tarike Mog bagi ókkole héçe maramari goijjé, e military loi híya, en hoódde. Toi yián military zaibar somot maze bóle hospital yián bon gorí di, héçe zin dhaktor ókkol asíl, nars ókkol asíl, zimmadar ókkol asíl, ítarare ettú hótai niye goi. Toi military hókumote yai bon gorí, temporarily bon gorí diyóre añára giyé goi. Yar baade zaiyóre bóle Mog bagiye hoóde yián arbar ítara kobza gorí baade, hoóde ítara kúliyóre, ítara héçe hospitalor nam diyóre, hospitalor nam diyóre héçe Mog bagiye gáñthi loiyé de. Toi héçe ín uggúa biyarim no, ín bekkún Mog bagi ókkolor family, Mog bagi ókkol. Hotá yián hoóde, Yekkain Thain de Lumiu zará asé, héçe elaka ínor maze, hotá yián loi buzá de Mog bagir kélaf Mog ókkol asé. Buzón niya? Te eçé military hoódde hondilla, hospital yián kúliyóre, hospitalor nam diyóre, Mog bagir adda banaiyé, Mog bagir de asé, sekam banaiyé de yián. Añáráre Yekkain Thain de Lumi ókkole hóbor diyé de, e hóbor loi, attíja hóbor diyé de, yián hétolla buli añára zani fariyóre, añára hospital yiánor maze bombari goijjí de. Hín uggúa public no, ín bekkún Mog bagi ókkol. Military hotá hoilde, buijjó niya? Te nizottú aró hoódde hondilla, héndilla añára decóre, añára temporarily eri di giyói de, añára bere no zai giyói, añára temporarily eri di giyói de. Añára ínore ehón, añára zendilla torika loi fari, héndilla gorí añára, zendilla gorá fore añárattú héndilla goríyore añára decóre añára azad goijjúm, saf goijjúm, nemi cíleng goijjúm en hoódde. Mog bagire etó itto no diyúm en hoódde, hotá buijjó né? E baittar maze dur zará Bamis fori zano, eçé bout hotá ókkol leikki. Onora fori saile buzí fariba. Añí muhim hotá gán onorare buzái diyé de. Hás gorí Miyaur PSO Seyum ziyán military maijjé hoór, public maijjé hoór, yiánor mutallek military torfóttu hóbor yián tulí diya. Ei, cúkran, assalamu alaikum.